E don red for Judy Austin cohort Sarah Martin, my people. Like una all know, the matter wey dey surface on the internet space right now, na which person with him mind, with him full senses, go dey wish woman wey no do you anything, woman wey for once you don't know her for anything, you go dey wish him daughter, him Ada, kpai? Aside from say na May, how come you dey wish your fellow human being kpai for this extent? Wey dem say she go pay person, my people, but una come hear wetin happen. PH dem say e dey hot. The side wey this woman dey live, dem say dem don burn am down. Dem don burn that her famous empire wey she dey empire. My people, my people, Sarah Martins, dem don bakatakata her side. One more time, victory for our royal beautiful Queen May. That is why I dey continue and I no go just stop, no get tired of thanking all of you, May Nation. I dey thank all of you because na you people dey make things today very easy for May side. Even this revelation, even as they expose all this outside, it's your own power. Na una carry this matter go give Gistlover. Na una show Gistlover because Gistlover don talk am say na May Nation na him carry the matter. As Sarah Martins, una don hear everything. It is the internet, e dey surface, e dey saturate. Sarah Martins carry money pay person, but the matter e don take U-turn o. Information that is surfacing as I dey talk to una right now, the authorities of Port Harcourt, they don hold am. My people, May Edochie is not a small woman. The people wey dey behind May Edochie dem plenty. May Edochie, that is why it's called May Nation. Victory for May, my people, please make una type am down there. Victory for May. If not because of how they mobilize all these things, Sarah Martins and her cohort, Agarina Our Baby, dem for dey shake their body because this thing, dem for don execute the plan. And dem for don do am, but you people made it possible. Gistlover push am, they don come hold hijack Sarah Martins. My people, my people, this one strong. This one strong. Make I greet all of una. Na Jesse Queen be this. Thank you so much, May Nation. I throw away my salute and I comot my wig from una side. I bow down, dey greet all of una. You people are strongest nation ever. Supporters. Na una make this thing happen. Sarah Martins dey cry crocodile tears. Dem say, my people, they scatter her so-called empire. If you people have watched one or two of her videos, all those places where they say she dey advertise, wetin wey she dey advertise, dem say they don burn am to ashes. So if una go there, una no go see anything. Una know who do am? I ask person wey tell me. Na who be the people? They say na May Nation, Ikwerre. Ikwerre people dem wey dem dey follow May for back. Dem go trace Sarah Martins. No be Port Harcourt? Una dey play? No be Port Harcourt? They no dey hear up, they no dey hear down. If they like person, they like person. They say na so their guys dem gather. As they reach Sarah Martins place, they start one time. They no even wait make say authorities come. No, they take everything for their hand, begin dey scatter everything, my people. Na so e suppose to be. As they don arrest Sarah Martins right now, they say she dey go write statement, go provide person wey im pay money, go bring all the proofs, because the person ma e don talk say na true o, say Sarah Martins trace am for Facebook. My people, the thing strong. Sarah Martins don dey cry. Dem say dem no dey look her face. Ikwerre guy say dem no dey look her face. Say na May, May wey dem don dey see for social media. The person wey Yul Edochie do, ah, my people, dem say the matter As they carry rough handle Sarah Martin for Port Harcourt, she never saw it coming. She never expected say everything go leak. She never expected say everything go backfire. Now, dem say dem no dey leave am o. She must talk. Dem say she must talk because all evidence dey show say na Agadinawa baby Judy Austin tell am make him find person. Yes, my people. My people, my people, May has been vindicated. The devil no go see am, neither im pikin dem. Sarah Martins, Judy Austin, they say they don open mouth talk am o. Say this one no be the one wey happen to Kambi. As Ikwerre guys, vigilantes, dem go find Sarah Martins. The first thing wey dem do na to drag am for her hair. Dem say dem comot her wig, dem don carry am go police station. She don dey supposed to dey write by now. Heavy statement. Information wey dey come our side, dey say Leo Edochie wey dey Port Harcourt, as im hear wetin happen, im rush go the place wey dem carry Sarah Martins. As Sarah Martins see Leo Edochie, she come dey cry. Say she no fit do that kind of a thing. Say she no get mind to do that kind of a thing. They say Leo Edochie, im don talk say im want make May Edochie get trust the side wey im dey. So im go make sure say Sarah Martins talk the truth, because im dey find the way May go continue to dey trust am. Una know say May no dey trust any Edochies again. May Edochie, she is not trusting any of the Edochies. She don leave them. She don know say their own no be am. But they say this matter now, Leo Edochie don hold am for Port Harcourt. Dem say Leo Edochie e tell the police people say make dem no allow am even to go change cloth for house. Say im dey carry im lawyers dem dey come. Sarah Martins must talk wetin make her wan do her im niece this kind of thing. Wetin make her? Is she a family? Why she dey always dey put mouth? They say Leo Edochie come dey talk am o. Dey tell Sarah Martins say no. Wetin wey Sarah Martins do last year Christmas, una remember very well. My people, my people, wahala dey. Leo Edochie dey vex. Leo Edochie say he no wan know wetin wey y'all dey do. The time wey im support y'all well well don pass now. My people, my people, Sarah Martins, she no go comot this one free o. Dem say Leo Edochie don talk am. Say she no go comot this one free. She went too far. My people, wahala dey. May Edochie, they've been calling her, but she say she don put everything for her lawyers their hand. Una know how May dey do. You people know very well how May operates. She don keep and drop everything for their lawyers, make dem work. Dem say na Port Harcourt wey dem dey go down Port Harcourt. They are going down PH. Ikwerre guys, they say Sarah Martins, that her small small hut wey she dey talk say she dey do business or wetin, they don scatter am. They have scattered it. Na she look for the matter. Now, my people, wahala wey dey inside be say even Judy Austin cannot save her, because they are interrogating her and they wan know who get hand deep, because all evidence dey show say Judy Austin na im tell Sarah Martins make im find, look for person wey go kpai Daniela. Look at what a human being dey find. They just dey pray for another human being. This one, how we dey take come call am? My people, make una drop una comment down. May Edochie is vindicated. But this time, they are not going to spare them. They are not going to be spared. Una remember last year when Sarah Martins come outside dey shake body, she even made caricature, a picture framed. All this and more. Now, na Daniel wey she focus on. Haba, Zukwanike, Zukwanike, Yul Edochie, e no worth, e doesn't worth that struggling. E doesn't worth all wetin you dey do. My people, matter dey for ground, the thing strong. Me, I go draw my curtains here. Na Jesse Queen be this. Make una no forget and make una no, please stop to dey pray for May. Continue praying for her. Make una dey pray for her and her household. Na una prayers dey make this woman strong, and many things are being revealed through strong prayers like this. May Nation, you people are the best. Even Gistlover talk am. Na me nation. Na dem bring everything, help am. When come dey talk everything, my people, na Jesse Queen be this. Thank you so much. Like always, I'll be catching you guys in a jiffy. Thank you so much. I appreciate all of you here.